Kum khat voi khat kan ngeihmi Khrihfabu nih Mother's Day dam le lawm tein a kan phaktertu hika hmun ah kan tonter ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah hin phungchim khi cutluk in ka lung a chuak ti lo. A ruang cu a sau tuk ruang khin si lo. Hlan an sakmi ka ngai le a ṭha te a ṭha tuk. Tlangval Van Thang nih a chimmi bia zong ka ngaih le a va ṭhat khawh ning, va ṭhat khawh ning. Cun Susui nu, nangmah hrimhrim hi biachim tin ṭan kai mi na lo. Na van chim ciammam le eh keimah phungchim herh ti lo. A cu thiam hna tak cu aw ka ti le nu le ni kai pum mi vialte lakah vei tam tuk kai pum cang si ko. Tu chun tlaki hla ṭha le bia ṭha ka theih hi a um bal bak lo hi. Cucu kan fak hna bia si lo, ka thinlung tak hi ka chimmi si. Pahnihnak, tuchun hi kan nu he kan umnak hi kum 50 tling pah cang le tuchun ah hin Mother's Day bak ah kan nu hi a reng nan van kaiter le kai lawm tuk. Veikhat te hmanh saza mah an ti bal bak lo. Nanmah Khrihfabu lawnglawng nih nu thawhlawm thlacam nan van ti le saza mah van hnem nan van ti le a reng bak nan kaiter le zeitik hmanh a kan philh ko la lo. Kai lawm tuk hringhran. Le sa chairman zong nih a chim. Cun pastor hrimhrim nih senior pastor nih vei thum bak a ka chimh. A caan zoh hlah. Sau pin chim ko an ka ti le an lungtak zong a si la ti ka zumh ve. Sihmanhsehlaw minung cu rawlṭam hmangmi kan si. A taktak ti ahcun pumhsau a remmi hi kan tlawm te. Le cu caah cun eh an forh an forh la la sau la ka chim sual la ti kha phang hrim hrim hlah u. Vei ah amak zia te khi cu ka thiam te ko la ti tu kha ka chim duhmi si. Kha zeiti si khom ah Bible ca hmun hnih ah ka rel ta la. Pakhatnak cathar in ka thok la. Luke a ngan pakhat a hme 48 catlap number ka cauk ah cun 80 si. Luke dal khatnak relnak 48. A salnu hi hi tluk minau ta ka si nain a ka philh lo. Nihin thok in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Nihin thok bakin hmailei ah tiang ah khin mi vialte nih a ti hi thluachuak nu an ka ti lai. A ho bia? Jesuh a nu Mary bia a si. Cun nan rel cangmi chung phungthluk bia dal 31 nak relnak 28 in ka van rel la. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Bawipa nih Pathian kan rel i kan theihmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A taktak ahcun Mother's Day hna cun pastor te nih maw Khrihfa upa nih maw nan simai dawh deuh nain anih hi khual a si, upa zong a si caah tiin caan nan khawih caah hin kai lawm tuk hringhran. Zeiti si khom ah thla ka cam ti la lo, nan thinlung tu in thla ka cam piak u ti kha kan sawm duh hna. Mother's Day kong cu an chim lengmang la le nan thei ko lai nain ai chingchiah lomi le a thei bal lomi nan caah tawi tein Mother's Day kong hi Pathian Pathian ka luh hlan ah van chim ta ka duh. Mirang nih hin an uar cemmi biafang pathum a um. Zurup mi zong an si ko. Mirang paohpaoh nih an uar cemmi biafang pathum um le Mirang holh cun mother, nu ti si. Pakhatnak, pahnihnak, home, inn. Pathumnak, heaven, vancung. Cucu Mirang le Europe rammi nih hin vawlei cung i word biafang kan neihmi vialte lakah an uar cemmi pathum a si. Mother, home, heaven. Cucu tu zing zan ah nan uar cio maw? Nu le inn, van. Cucu uar cemmi bak an si. Tuan lio ve ah atu Bible ca te hna kan bia te hna zong ah hin nan theih tawn lak hi motherland kan hrinnak ram ti can ah khin motherland ti bak ah min kan pek. Cun a bei zei caan ah kan nu hrin kan lai hrittiannak holh hna zong khi Kan Lai hritannak holh, kanmah holh te kan ti lo. Mother tongue kan ti. Nu le holh ti si nain chim duhmi cu kan nu le nih an holhmi tinak ka si lo. Kan kokek kan holhmi te tinak ka si. Cun kan i pumhnak Khrihfabu te hna zong hi Father Church kan ti bal lo. Mother Church kan ti cu. Cucaah mother timi hi cu minung ka ah a rak thlum tukmi si. Cu ni thengte i nan sin i Pathian biathiang phuannak ka hmuh caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hlan lio ah hin Greek mi hi mifim cem an rak si le Greek mi nih hin cun nu le upat ni hi an nei zungzal. Cucu biaknak lei zong khin si lo. An miphun hrim in nu le upat ni hi an ngei le February thla hin an tuah tawn. January a van lim i February thla hin nu le upat ni timi hi an nei. Cun kan chan hi chan thum in kan ṭhen le hlanlio chan, alai chan, chan thar tiin le Middle Ages kan timi hlanlio chan chan lai ah hin nu le zarhpini timi hi an rak tuah bal. Nu le caah zarhpini an rak ngei le Mothering Sunday ti tiang an rak auh. Cucaah nu le ni timi cu tuanpi Greek mi hna nih cun chan lai mi hna zong nih hin an rak ngeih tawnmi a si. A bik in Mothering Day timi nu le pawl ni timi cu an van tuahmi hi a caan an ṭial lo nain zeitik caan thla an i sel ti cun an khua cio ah an ram cio ah an khua in khua dang ah hmun dang ah sianginn a va kaimi ca a va cawngmi cozah rian a va ṭuanmi hna an khua i an tlun tik ah hin Mothering Day timi hi an ngei zungzal le cu ni ahcun nu le paoh kha laksawng an pek hna, changreu hna an phawt hna, kha ti khan an rak tuah tawn. Cucaah cun Mother Day timi hi tuan lio pin a rak um rih lo nain vawleicung pumpi ah mifim hna nih hin an rak tuah tawnmi hrimhrim a si ti hi kan hngalh dingah van chim ka duh. Le Mirang ramkomh timi ah cun England ram te hna United Kingdom ah cun an rak nei ve le annih cu Esther thawhṭhan ni a phak hlan ni 40 chungah khin a vei linak zarh paoh ah Fourth Sunday of the Lent cu ni paohpaoh ah cun nu le ni timi hi upat peknak in an rak hman lengmang tawn mi si. Atu chan ah cun minung tampi nih vawlei cungah Mother's Day kan ti le kan uar tuk cang. Kum 1914 ah American President Woodrow Wilson bak nih khan hihi upadi bantukin a rak thanh. Zeitik kum hmanh ah May thla zarh hnihnak paoh cu Mother's Day kan ti la, nu le ni kan ti la ti le cu thok cun atu an vawlei cung pumpi ah American ram lawng hmanh silo hmun dang kha dang cio zongah an tuah cio tawn le Halkha le bang cu Zion chat i sa chairman saupi a ṭuanmi ṭe nu nih ih lai te ah message a van ka kuat. Kannih cu ee thli a hrang, ruah cat lo na sur le kan i ngaih tukmi nu le ni zongah biakinn kan panh kho lo ve maw a fah cu ee a ti. Minung tampi kan lai le ahcun zakhain te hna cun Mother Day zong an tuah kho lo lio ah kan nih cu nuam takin hla ṭha ṭha kan ngai, bia dawh dawh kan ngai, bia sunglawi kan ngai, a va ṭha hringhran dah. Kan Laitlang hna cun Mother's Day hmanh ṭha tein an tuah kho lo. Le Mother's Day hi Woodrow Wilson zong nih zei ruang dah tuah ti ahcun amah hlan ah hin nufa pahnih an um le nu le ni tuah hi an rak duh tuk. An min ai khat veve. Anna Jarvis, Jarvis a nu min zong Anna Jarvis, a fanu min zong ah Anna Jarvis a si. A nu hi Methodist pastor pa nupi a si le Pathian a duh tukmi a si. Zan chiar a fale hi Pathian bia a cawnpiak hna. Cun a thinlung hrimhrim ah hin nu le hi pa le nakin fale kan daw deuh a ti lo nain fale caah rianhrang a ṭuan deuhmi, nganfah a tuar deuhmi, thla a cam deuhmi, a buai deuhmi kan si. Nu le hi upat ning bak a si ko. Nu le ni hi tuah ding a si ti hi pastor nupi a si lio tein he tiah a rak buai bal, a chim lengmang. A fale zong hi Bible chungin minthang nu le hna timi tuanbia bak hi Bible ai rel ai rel le a fale a pumh hna le Bible chungin nudawh hna a ti tikah muidawh khi chim lo. Uar ding nu hna a ti le a thim le a fale kha ṭha tein a cawnpiak lengmang hna. Cucu a fanu a nu min a kengmi Anna Jarvis thinlung chung zong a lut. A nu a thih tikah hin Mother's Day timi hi an tuah man rih lo caah kai zuam bak la ka nu nih saduh a thahmi a tlin khawh nakhnga ti he tiah a kalnak kip ah chim. Nu le ni hi Khrihfabu nih kan neih ding a si. Kan upat hna ding a si. Pathian lannak ah ka ti lo. Nu le hi cawisan ding hrimhrim an si ti aupi lengmang le a tawinak in hei kal ning law a nu a thih hnu ah hin a fanu nih hin kum hnih chung biatak a buaipi hnu ah veikhat le bang cu an Khrihfabu pakah thawng a thanh hna. Zaangfahnak tein kan bu ah nu le ni kan tuahpiak u a ti le 1900 kum sarih May thla ni 12 ah nu le ni hi an Khrihfabu an rak tuah. Amah bak nih amah tangka bakin pangpar car carnation timi carnation timi pangpar a ran bak i a rangmi hi zanga bak a cawk. Nu le vialte ton dih hna u, pe dih hna u a ti le khati khanu a cawlcangh tukmi kha American rampi a cul a cul a cul a cul tikah cun a donghnak ah Woodrow Wilson zong nih May thla zarh hnihnak paoh nu le ni siseh tiah an rak tuahnak in atu chun caan zongah kan nih zong nih zul in tuchun ni ah hin Mother Day hi kan tuah timi hi a tuanbia tawi tein ka van langhter ta. Tuchun ni Pathian bia chim ka duhmi cu Mary thluachuakmi nu timi hi tawi tein kan ruah hna la. Mary thluachuakmi nu. Nu tampi cu fa nih kan hring ko nain thluachuak nu ti awk a tlak lomi nu an tam tuk. Fale a zuarmi hna nu. Kan khua nu Mainsu a tlawn lio ah pakhat nu bak nih a fa hong zok. Na ka cawk duh lo zong a si len midang sinah ka zuar ṭhiamṭhiam la a ti. A zuar bak. Ai cawk kan khua nu nih atu hin kan cawkmi ni si ti a chim ngam lo. Ka fanu ni si a ti. A hei dawt tuk ning a hei dawt tuk ning mah nih a dawh zong tu ai dawh ngai. A fanu te cu chim nuam lo si nain hei chim ko ning lo. A nu kha ka timi lu le rak si tikah khan AIDS zawtnak a no te na nei. Sihmanhseh kan khua nu nih cun a dawh tuk le atu i a nungak le midawh bak ai cang. A fim zong a fim tuk. Eh, Isaiah nih ai sun cing kan hmuh bal cu. Nu nih hin a ṭaang i a hnuk thlum i a cawmmi a fa he a philh zong a philh men ko hnga. Sihmanhsehlaw kei nih cun kan philh bal hna lo a ti. Nu le fale a ṭaang bak i a cawmmi, thlakua a pawi i a hrinmi, a hlotmi hi vawlei cung an tam tuk. Matupi zongah Lainu pakhat nih ka farhinmi hi a ti le ek inn chung bak ah hrin le a kal ta. An char. A mit a caw thai. Atu cu Pathian nih a dawt le mitcaw bu tein va zong a nei. Hei chim duhmi cu nu le tampi nih hin fale he an kan dawt lo salo zei ruangah dek a si hnga? Fale a kaltakmi hna, fahnih neih hnu hna i pa a dawimi nutung hna an um tawn vawlei cungah hin. Le thluachuakmi nu timi hi mi tam an si lo, mi tlawmte an si. Cuti ka ti tikah nu le zeiti hmanh in an ṭhat lo tuk ahcun kan upat hna la lo ka ti lo. Kan nu le hi kan upat ding hrimhrim hna si. Keimah hi ka hruh tuknak le ka sual tuknak cu ka no te ah kum khat te hlan ah ka pa thi. Ka nu a no tuk. Kum hnih kum thum ka si tiang cu a ka zohkhenh ko. Keimah kai hngalh hnu in va neih lo awk a ṭha lo le va dang a neih tikah ka pi le ka pu sinah a ṭhangmi ka si le ka vang upat tiang ka ṭhan tikah hin ka nu nih rawl hrawtnak ang ka sawm tawn, riahnak a ka sawm tawn nain ka nu ka tlaihchan kho ba. Zei ruangah ka lung a fim hnu a sinah ka um lo. A hnu ka din lio ka philh, a ka pawi lio ka philh, a ka zoh lo lio ka philh, tenak ka ka tuak tawn. Mi nih an ka chimh cu na nu cu mu Khrihfa si lo tikah hin Lai khuang tumtu si cu Lai biaknak si le ka nu hi Lai an lam tik i Lai pawl an lam tik i khuang tumtu si cu Cun ka nu nih hin ka ṭah tikah kei cu Jesuh kong zong ka chim bal lo. Na ka ṭah hi a rak bek tuk le ka ṭah hi le a thang tuk fawn le. Veikhat le bang cu ka nu va neih hnu ah parliament pawran ra le u ro thang in an pup lio ah hin ka pa u nih a ka kalpi. Ka aw a thang tuk ka ṭah tuk nak ah hin hei beng hei beng an ti rua la kan ti le thlan Halkha peng pafim Thlantlang peng pafim Hrang Mang nih ka pa u cu a min ah Bual Mang si. Kawi Bual, na fa kha tluk ṭah thang mi kha aw. Hi bantuk ṭah thang hi mi i an i tuah ahcun aw mi min thang le an cawm tuah dawh can te la cu a ti le ka min cu a thang lo nain cawm tuah ka cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kei cu ka nu nih hin ka ṭah tikah pate ngam Jesuh nih an dawt, Pathian nih an dawt a ka ti bal lo. Ka ṭah cicet le thlalong ong bantuk khun a ka cawi le zaṭhiau ṭah bek pi sanghar nih seh seh a ka ti cu. Mi thla nih cawi seh a ka ti cu. Khati i ka zakkar le ka zakkar i cawimi Jesuh min zong chimh bal lomi, Pathian a um ti zong chimh bal lomi nan hmai i ka dir khawh hna hi ka nu thlacam piaknak ruang si lo. Ka nupi a nu le a pa Khrihfabu dirhtu zong ai telmi an thlacamnak le hruainak thawngin nan hmai hna ka dir khawh hi si. Cucaah cun aw nupi ṭha a ngeimi le kan van a ṭha tuk. Nu ṭha a neimi ka fale hna nan van a ṭha. Na nu nih rak in zuar ve selaw, na nu nih rak in kaltak selaw, mi hmai kan khap hnga maw? Sihmanhseh tuchun caan ah Laimi kan van ṭha. Thawngṭha kan van theih hnu in nu ṭha ṭha kan in neih hna. Tuchun zongah nupi ṭha ṭha kan in ngeih hna. Sinain nu vialte lakah mi vialte nih thluachuak bik an timi nu cu Jesuh a nu Mary pakhat lawng a si. Cucaah cu Mary kong te cu tawite kan zoh hmanh la. Thluachuakmi nu Mary. Mary le bang cu Roman Catholic hna nih cun an biak te. A sual lo, sualnak a ngei lo ti tiang an pein ti cu. An biakmi ai tel. Nu vialte lakah a min chim lengmang mi hi Jesuh nu Mary a si. Amah hrimhrim nih hla a phuahmi kan rel tikah ka van nolh hmanh lah. A salnu hi hi tluk minau ta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ah cun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti la. Mary thluachuak nu. Zei ruang ah dah Mary nih thluachuah co? Jesuh a pawi cah timi kha cu ka chim la lo, nan hngalh dih ko. Zei ruang ah dah Mary hi thluachuak mi nu a si? Timi hi chiat pali te lawng ka chim la. Chingchiah ol ding te. Zei ruang dah Mary cu thluachuak nu a si? Pakhatnak, a nun a thiang. A nun bak hi mu nun thiangmi nu a si. Zei ruangah dah a nun thiannak tampi cu um ko seh, van uar tukmi cu Joseph he an i ham hnu bak ah khan a sinah vanmi ai langh le vanmi nih maw hmai ṭha pekmi nu, nangmah nih hin fapa na hrin la, a min ah Jesuh na sak la, a pa David uknak ṭhutdan cungah a ṭhu la le a pennak hi zeitik hmanh ah a dong la lo, nau na pawi la, a van ti tikah khan a lehmi te kan nan theih si lo maw? Pa ka hngalh rih ṭung lo, zeitindah nau cu ka pawi khawh la? Vawlei cungah hin atu hi ai hammi cu chim hlah u. Ai ham lo bu in ai nawn nokmi ka ti tikah nan theithiam ma? Hi hmanh nan theih lo le ka hrilhfiah huah pek la lo. Ai nawn nokmi an tam tuk cu. Malaysia kum thum pastor ka ṭuan lio ah hin tam tuk ka leh tha hna. Laitlang ka um lio ah minung pasarih hlei ka leh tha hna lo. Malaysia cun tam tuk ka leh tha hna. Ka inn ah an ra, sara leh tha kan duh ko an ti. Zeitin zeitin bia ka hal hna lo. Anmah pahnih te lawng ka ṭhutter hna le a ka lengmi zong leng ah ka chuahter ta hna le ka fale ṭha tein Pathian hmai le zapi hmai ah ai leh thah ding nan si mi cu kai lawm tuk e, nain bia kan hal hna la aw, nan thin hung hlah seh e, sa kan hal, nan i nawn nok maw ka ti. Nawn nok hlah an ti. Okay, kan leh thah bak hna la. Cun nan in nawn nok sual le ka hleng hlah u, nan inn bak ah ṭha tein kan leh thah hna la. An inn bak ah ṭha tein ka leh thah hna. Thluachuah zong an hmu. Mary kha mak tuk aw. A dang atu ah nanmah lei cu ka ti lo. Laitlang tampi Kawlram tampi khi an ih lio ah an i ṭhang lio ah vanmi van i langh hna seh law maw nau na pawi la van ti hna seh pa ka hngalh ṭung lo a ti dingmi hi an tlawm pah ngai cang dah aw. An nun a thiang lo. Nun thian he biapi tuk nu caah ka fale nungak hna holiness nun thian holy life a biapi tuk. Vanmi bak a chalh ngam pa ka thei lo a ti. Nu tampi te khan te hna seh vanmi nih a ce si ka dinmi kha a thlaluan mi hlah maw ka din ti hna an lau la. Anih cu si lo. Pa ka hngal lo. Joseph he an i ham cang. An i ṭi lo. An nun a thiang tuk. Nun thian hi a rak ṭha tuk. Bible kan rel tikah God is holy. Pathian a thiannak kong hi a dawtnak kong nakin biafang tam deuh ving ai ṭial. Cu nu tu chun caan ah thluachuak mi nu si kan duh maw? Cu hlan i kan nun a thian lo hmanh ah poi lo. Hrin ṭhan hmanh ser thar na si. Cu hnu i na nun a thian ahcun thluachuak mi nu ah nai tel ve lai. Minung tampi cu an nungak lio an nun thiang hmanh hlah seh. Van van nei, fa hna an van ngei, an pum an i pe, an hrin ṭhan, an pian thar hmun an nun a thiang tuk. Thluachuak nu ah an i tel kho. Tu cu caan aho paoh kan lungdong hlah seh. Amah belte Pathian bak nih a duhmi cu nungak tlangval timi cu mu kan i duh zongah kan i dawt zongah a phung bak a si. Nun thian hi a rak biapi taktak. Sodom le Gomorrah khua zei ruang dah kaat bei a khang? An nun pei thiang lo cu pa le pa um, nu le nu um upadi an siangpahrang nih ca chuah. Cucu vawlei tang an thul tikah kha ca kha an hmuh. Nan ram America ram zong hi uar awk tampi um nain uar lo tuk ding cu nu le nu um, pa le pa um. Obama te hna bantuk president neih hna hi mi vanchia peng an si. Pathian hi ṭih bik ding si. Cucaah nannih kan nih zong thluachuak mi nu si kan duh le thluachuak mi pa si kan duh ahcun nun thian kan hau. Nun thian kan hau. Pakhatnak. Pahnihnak, Pathian hmai ah ai tangtor bak. She was humble. Ai tangtor tuk. Zeitindah kan hmuh ti ahcun Bible ca Luka ngan pakhat a hme sawm dir ta atu ka rel tikah ka nolh la. Kei cu Bawipa salnu ka si. Eh, Luke a ngan pakhat 38 sorry. Kei cu Bawipa salnu ka si. Na chim bang cun ka cung ah si ko seh. Bawipa nih a bia kan rel i thluachuahnak kan pek piak ko seh. Salnu ai ti rum ro hi. Zeihmanh lo ai ti hi. Cun mitangdor kan timi hna hi mi hmai hi ti a kunmi paoh mitangdor a rel hna lo. An min ka chim hna lo. Laimi nih an uar ngangmi pahnih ka theihmi nu. Mi hin chon ah hi ti bak hin hi ti nawn tein an kun peng. Eh an ti. An aw hla nem ngai. Vawlei cung minung ai uahmi ah pahnih ka thim hna cun cu hna pahnih cu thim ka timhmi hna an si. Kun ṭhin ṭhian te um le awnem te vai holh hi tangdor si lo. Tangdor cu aw Bawipa na duhnak ka cung i ka caah na duhmi hi ka duhmi si ko seh tiah Pathian bia bang ka cung ah tlung ko seh a ti khomi hi mi tangdor an si. Nai tangdor maw? Mary nih zei a ti? Kei cu Bawipa salnu ka si. Na chim bang cun ka cung ah si ko seh. Cu bia cu chim ding a har tuk dah kaw. Joseph he an i uar cang. An i ham cang. Cu hnu i nau van pawi i Joseph he van i ṭhen ding hi a ca har tuk. An phung ning le bang ahcun lung i cheh i thah khawh ding a si. Cu bu bak ah Bawipa nih cuti a ti ahcun ka cungah tlung ko seh. Nau cu pawi ko ning. Bawipa bia bang ka cungah tlung ko seh. Kei tham cu a salnu bei ka si ko cu a ti le. Khatluk khan Hmailei zeidah ka ton la ti zong kha ruat loin Pathian bia nak hi ka duh ding le ka zulh ding um lo ti le na bia bantuk si ko seh a ti le kha a bia bantuk te van kal tikah cun minung tampi nih cun e Joseph nih a ṭhen la ti an rak ruah men ko la sihmanhseh mi nih mu Pathian lei i an ṭan paoh ahcun an lei ah Bawipa a ṭang ve. Hallelujah. Bawipa lei ah ṭang hmanh. Bawipa lei i bek hmanh. Pathian na lei ah ṭang ve la. Cu tikah cun Joseph nih a ṭhen thai maw? Nau a pawimi a van theih tikah cun okay lo. Nau a pawi ti hmuh tikah cun Joseph cu miṭha si kaw a thang ka chiat la lo, lungcheh ding zong in ka tuah la lo a ti le a thli tein ka ṭhen ve la a van ti i khua a ruah lio bak ah vanmi bak nih Mary ca an van si zung an van chim. Joseph, Mary khi na nupi ca ṭhit dingah ṭih hlah. Atu i nau pawimi khi padang fa a pawimi a si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak in a pawimi fa a si. Fapa a hrin lai i nangmah nih a min na sak la, Jesuh tiah na sak la. Joseph zong cu miṭha aw ka ruah sualmi ka dawt tukmi Mary nau a pawimi khi padang ai duh a si lo dah e, tlangval dang a ngeih a si lo dah e, khoi a ti le lek lak a ṭhit ko kha. Meimu pa kan si ah nu kan si ah Bawipa lei hi nan i bek hmasa ahcun nan lei ah Bawipa a ṭang la le nan ca a ṭha bik dingin Bawipa nih a tuah zungzal la. Philh hlah. Bawipa lei tu kan ṭan lo ah dawh kan sungh lengmang ko la cu. Cucaah cun Mary mitang dor timi cu Bawipa biazulh ai timmi. Bawipa bia a ngaimi, Bawipa bia bang ka cungah tlung ko seh a timi hi mitong mitang dor minun nem timi an si. Onem le mi hmai kun men men hi a si lo. Pathian bia zulh ngam hi mitang dor. Ha. Pathumnak, Mary cu a nun zoh tikah Bawipa bia bak a zummi a si. Minung tampi cu Pathian bia an zum duh ti lo cu. Jesuh Khrih a ra la timi hi vei 300 le vei 20 reng lo kan Bible cathar ah a lang cu. Bawipa bia a zum lomi nih zeihmanh ah an rel lo. Khua pakhat ah phung ka chim. Jesuh a ra ṭhan la ti ka chim. Ka kal hnu ah cu lio ah cun bawi ka ṭuan lio si le deng teu in aho zong nih ka ti ngam lo. Ka kal hnu ah a van i lak le an khuami kha bia chimh hna cu vei mu American ram ah cun saza za ṭhio bantukin Jesuh a ra la a timi hna cu e a niam tuk rih mi pa ngakchia pa tiah an keng an bengh hna ei ti cu an khuami hi an lung a va tling. Thlantlang peng pastor pa pakhat le bong nih cun ai lak ai lak na dawh Jesuh cu zei hme hang tuah ti la hi tluk i vawlei a ṭhancho cang hi amah lio ama rel hnahnok in a amah um ten va um ko seh hi ti cu Jesuh a ra la ti hrim a thin hun cu. Kan nih kan hrin ṭhan kai kan ur bikmi bia cu Jesuh a ra la na hrin ṭhan cang maw? Jesuh ra seh law zeithil na lawh la ti hi si. Cucu pastor tampi nih heh an doh. Jesuh a ra la lo ti hna conference hna an cawng. Bawipa bia zumh an duh lo. Mary cu zei ruang dah thluachuak nu a si? Bawipa bia bak a zummi a si. Elizabeth bia nih a langhter. Luke a ngan pakhat a hme 45. Kha Elizabeth nih Mary kha zeitin dah a ti tiah cun Bawipa bia na sinah a rami kha a tling taktak lai ti zumh cu na caah lunglawmh awk a va si hringhran dah. Kan holh rih lah a che cu kan relmi hi nan ngai huaha lo cu. Van ngai rih hmanh u zaangfahnak tein. Bawipa bia na sinah a rami kha a tling taktak la ti zumh cu na caah lunglawmh awk a va si hringhran dah. Mary thluachuak nu an ka ti la timi cu ti lo awk pei ṭha lo cu. Bible biatak a zummi pei a si cu. Zahan Chungkhar in crusade kan tuahnak zong ka chim. Mipa pakhat cu ralkap a tla le sen thum in pension an i tlung. An khua ah Khrihfa upa an ṭuanter. Hlan lio ciong sa le ralkap tla cu kan rak uar tuk hna cu aw. Khrihfa pa cu ṭuan le zarhpi zing ah Bible zong cu rel bal lem lo. Zarhpi zing pum lai cu Bible rel ve ning ti le Johan a ngan paruk a van rel. Jesuh nih minung thong nga changreu tlang nga le nga pahnih in a karhter i rawl a dangh hna nak kha a van rel cu a thin hung cu ralkap pension pawl cu khuan tlun ka hin kawl holh cawh hi an duh tuk cu kha kanmah Thantlang peng nu ṭhiam le bong cu kawl holh cawh cawh uar khawh ning cu a fanu le khi vok rawl va pe hoi ti zer te khi nute vok rawl va pe cang u a ti duh la lo kan innpa nih thei hna ti nu nu uat ṭhamin va cuai cang u ei ti thil cu uat ṭhamin va cuai cang u khati bantuk kan kawl holh nih uar tuk cu cu cha chairman pa zong nih cun a rel a rel le thin hung cu a si kho lomi lungwah a si kho lomi zeitin dah changreu tlang nga le nga pahnih cun minung thong nga rawl dang hna la nu nu ka hoi ti le Fawngting phen ka van pu Fawngting phen ei put Bible ca a sir lei ah hin Johan ngan paruk a sir lei ah hin Lai holh hmanh in a tial duh lo Kawl holh khin lungwah ma phit hnain ba a si si kho lomi ti le hei lat tak cu eh Pathian bia nih a ṭialmi zumh lo hi aw mi thluachuak nan si lo mi vanchia khuachia hman ding ruan nan si Mary cu Elizabeth bak nih ti ko Bawipa bia na sinah a rami kha a tling taktak lai ti na zumh hi cu ee mi van ṭha hringhran mi lunglawm hringhran na si ko a ti cu ka fale hna ka nau le hna Bawipa bia hi zum hmanh u. Thluachuah hmuhnak a si. Lunglawmhnak a si. Ai dang tuk. Eh, palinak Bawipa ah ai lawmmi nu a si. Bawipa ai lawmmi nu a si. Amah bak nih Luka ngan pakhat 46 ah zeitindah ṭial ti ahcun van ngai hmanh u. Thanh tuah ka lungthin Mary bia bak. Bawipa ngannak cu I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah Bawipa nih a bia a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mary cu Bawipa ai lawm. Tuzing caan ah Bawipa nan i lawm maw? Mother's Day kan phak hna hin nan nupi le cungah nan nu le cungah nan i lawm maw? Thluachuak mi nu an petu hna fadawt thiam nupi le an petu hna le nu an petu hna Bawipa nan i lawm maw? Vawlei cung ah hin mu hngar bik ding hi mirum an si lo, mifim zong an si lo, bawi zong an si lo. Vawlei cung ah hngar bik ding cu zei dirhmun a dir paoh zongah Bawipa a thangṭhatmi le Bawipa ai lawmmi hi an si. Bawipa ai lawmmi le ai lawm lomi cu an i dang tuk, an i dang tuk. Pastor pa pakhat England ram ah um. Bawipa he ai lawm tuk. A nupi hna hi a zeimaw caan ah a khuaruahhar. Veikhat le bang cu zan ṭim let bak ah an biakinn quarter an um le khuahriang a si caah mifir bak nih an luh hnawh hna. An thilri man neihmi paoh an chuh dih hna. Mifir leng an chuah khan kan in thah lo hna hmanh nan van a ṭha holh len hlah u an ti ta hna. Mifir an lawi dih. Kha tikah an pa nih a nupi le fale kha rau rau ti. Zei ti si hmanh ah Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim hna la ti. An nu nih ah mi mifir i luh hnawh hna i Bawipa sin lunglawmhnak chim cu ka huam lo. Na duh le nangmah lawng nih chim a ti. A si le le kan dihlak i nan huam lo zong le keimah nih ka chim ko la le nan mit te cu chin ko u a ti. Pastor pa nih zeitindah Bawipa sinah lunglawmhnak a chim? Maw ka Bawipa le ka Pathian, tuzan ah mifir nih an kan luh hnawh. Mifir nih an luh hnawhmi inn tampi le minung a cheu cu an thah hna. Kannih cu that lo in ka nunnak an ka zuah i ka nupi nunnak zong na zuah i ka fale nunnak zong na zuah caah Bawipa na min thangṭhat si ko seh a ti. Kha tik an nu thinlung a van tong. Cun Bawipa kan neih kan chiah cu mifir nih kan chut hna hmanh sehlaw zeizong vialte pe khotu le a kan pe lio tu Bawipa nangmah na si caah na min kan thangṭhat a kan ti ko. Cun Bawipa kan thilri kan chut hna hmanh sehlaw Khrihfabu zohkhenh ding na kan pek caah na cungah kai law a van ti vial ah khan an nu a sual lai chir a ṭap thluahmah a ṭap thluahmah a cheh bak lo an pa thlacam lio bak cu Bawipa ka ngaithiam Bawipa kai lawm tu a ruah awk pei ka rak theih lo cu a ti ve aw tawmpal ah kan pastor te chung i fir nih an lu hnawh hna ti an member nih an theih ciammam le aw thilri an van ṭhenh ciammam hna le an firmi hnak tam a let in an van ṭhen hna le ca cun ai ṭial lo nai keimah nih ka van pelh la an nu kha an rak kan fir he a rak ṭha tuk hi an fir hna lo hmanh fir kha a rak i duh deuh cang mi lunglawm cu aw Bawipa a thangṭhatmi cu aw lunglawmh hna hi Bawipa thangṭhat hna hi a sawhsawh si lo Bawipa nih thluachuah a ṭhumh hna Mary zong Bawipa ai lawm tukmi a si tikah Bawipa lung a tong tukmi nu si le atu ah Mary tluk in ahodah vawleicung mi nih kan uar thluachuak mi nu kan ti hna la asinain Mary tluk in kan nu le ka fanu le pawl nan si khawh lo zongah Mary bantukin nan nun thiang hmanh seh Mary bantukin i tangdor hmanh u Pathian bia kha ṭih hmanh u cun Pathian bia kha Mary bantukin a tling bak la tiah zum hmanh u Bawipa ah Mary bantukin ai lawmmi nu si hmanh u Mary tuk na si lo zongah thluachuak nu timi ah nai tel ve la hi ruangah pei Mary cu vailam cung i a fapa an tah lio ah khan vailam tah kam ah a dir le nu pali le Johan minung panga lawng an dir lio ah vailam cung a thi deuh hlan i chum hui a tlun hlan ah vailam cung in Jesuh nih a nu cu a van zoh le a siaherh tuk le kan lai holh ahcun minu tiin a leh khi mirang holh ahcun woman ti bak a si e ka nu ti a leh khi woman Greek holh ahcun woman ti a timi khi bawinu ti tluk a si ka dawtmi ka upatmi ka nu na kam ah na fapa a dir kha tiah Johan ka hei sawh piak ka nu ka dawtmi na kam ah na fapa a dir kha a ti mipa na kam ah na nu a dir kha a ti vale nih fale nih kan nu le nih Pathian an ṭih bak ahhin cun thluachuahnak kan pek reng ko hna Jesuh zong nih a nu kha a siaherh tuk le nau le paruk pa a nei pa pali nu pahnih a nei nain a nau le sinah ka nu rak zoh u tiah bia cah hna lo zultu lakah pakhatnak ti tluk i ai chiahmi a thih lai zan i bawipa zan ri a nei lio zongah a ṭang i ai pommi Johan tu kha mipa na nu kha a ti Inn an lawi bakin Jesuh nu thluachuak menu minu Mary kha lamkaltu vialte lakah a nun a sau bikmi Johan dawtnak pa nih a inn ah ai lawipi le Jeim le Judas te hna zong nih Mary kha an zohkhenh lo. Johan bak kha a fapa Jesuh nih ṭavuan a pek i a zohkhenh. A thih lai tiang zong a nu a philh lo. Nu le thluachuakmi nu cu nan caan dongh tiang vale zong nih fale zong nih cungnung bik Pathian zong nih an philh hna lai lo. Mary bantukin thluachuakmi nu amah tluk kan si lo zongah thluachuakmi nu kanmah tawk cio in kan nu le nan si khawhnak hnga ding caah tuzing caan i kan forhmi bia te hi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.